Edizo Karame nagurarangiza ngo tugende Darivie ngwino muganirize ariko ubundi ngwino tuganire mbere yuko tugenda banze ntiganire mwana wanjye rero urabona nyoko yarananiye kabaye so bibona buriya ariko se buriya mwana wanjye buranzakora iki ngiye nk'umupasiteri nka Rivera mba ndi mu bakirisitu ariko mfite umugore wananiye atumva reba nk'iyo turi mu gasozi mu bantu aravuga ngo sinoka ngo ndanuka ariko se munukira ndi mu muhanda gusa ariko kuki mu buriri se nta munukira ara kabaye mu buriri ntago murukira muri make ntago munukira ese vieza shit umundasira urumva atari ubu Yesu wowe unyangisha umumero urumva azarya reka kabaye ishkida ko Yesu wakora kose ariko mbona uri n'ikibwa Yesu nakubiswe n'umugore wanjye none n'umwana arantutse ngo ndi n'ikibwa kabaye ndi ikibwa mu mwana we yego papa uri ikibwa kabisa none nawe urankoshonye narinzi ko ugiye kujya umfasha nyoko ari we nari mfite utanywa itabi se mukuru wawe none hari he buriya yagiye no kwicomera buriya uriya mujama nawe yaranyobeye uri ntabwo uzi ndagasa mwana wanjye rero ndikumva bitoroshye pe ntabwo byoroshye gaswere vie nawe uri no kundenga ugiye gusanga iyo kiriya kive gitangiye kundasira staff z'umwanda wallahi none ndagishuniriza wallahi ngiye ntabwo cyazana izirenge z'ubufumane ze na za kabiri man Yesu Marasta manivie ariko noneho nabyaye wintunga ntumpiriye kugifunga shikugara mani go ariko nabyaye na ubyaye n'abaramutwa n'abakwe ibi ni biki koko ibi ni biki kandi nje jahazi musengere vuba jahazi musengere gushite abadayimoni bakuremo katika kera n'ikindi gihe n'izina rya Yesu abadayimoni bari mu mwana wanjye ariko si binini katika tena ikindi gihe man ziko veri yacomye man vie wo mwiringa nikime twakira ngo man abazimu bashi katika tena ikindi gihe man vie iyo mvugo ni man ufite mani n'izina rya Yesu abashwiragiza katika jina la Yesu n'izina rya Yesu katika jina la Yesu n'izina rya Yesu n'izina rya Yesu sengera mwana wanjye sengera mwana wanjye vie nakunera kabisa urumva man man ibyo bishiti byawe man uba ufite mu ngo n'ibyo gusenga n'iki nguri pasteur man ntabwo rero ko umuntu baba yagize man niki nkanza n'ibintu man zirenge man z'ubufumane ngo n'ubupasteur bakintu nifitiye takigaskwireze aho gukora mu mifuka man zari inseke maniga inseke man ndashaka inseke man nifitiye takiniki ndashaka ikibaba man ubwo we nano kugufatwa twe urashaka ikizi urashaka ndashaka inseke man inseke ushaka inseke maniga ngakira man nguru akira nyine we ndashaka inseke wakiriwe yayindi inseke zini igituku man kinyomoro ni Jya rugende birahari ibinyamuro babiguha ngo muswererege n'iki man vie rugende man kwinseke man bro
Vie man, nawe utazatuma man mvangirwa man. Ndashaka ikibaba kabisa ndumva meze. Nsakeze ni igiki kandi none nsakene igiki kandi. Ndashaka intuku. Urashaka ngo mbivuge intuku man. Intuku ni igiki kandi? Intuku ni igiki? Intuku subwo ntabwo wishanyura man, ndashaka intuku vie. Vie, man vie wazanye intuku kabisa. Akira ijana, akira. Ijana. Kirijana akira. Vie man. Akira ijana. Ubushikarete man. Ubushikarete nibwo uri mwamereza man, ubushite bw'ubushikarete. Hanyuma se iyo maze ko ijana man ritatuma nigondera cyane man ubwo man vie kirani seke man cyangwa gusohoka ni cyana cyanjye. Se nagubona ko ikabutura igiye gutaha. Man yihorere man izi ni style me. Style man, style. Uje gutyo mva ndi kucyangwa n'iki abana nabahejeje nabemeje n'iki urumva. Vie, ahubwo zane izo nseke man bikomereze n'iki. We turaza tubiciringa fresh urumva. Zane seke ngiye nigwire hudu. Manze nisamurira icyo kurya n'iki. Ubundi we mpite mureka bikomereze n'icyo ugiye gusengera abantu bawe. Shiru. Nta nseke, nta kinyomoro ndabuciye mu bana banje. S'il vous plaît. Nona. Go. Rega siku none wumva vie staff atangiye kunda siri online. Ahubwo reka mukome n'imirongo kugira ngo wumve ko nari daje me urumva. Kigali ku isiri nirindi shuri zishaka ibiceri iskiri na kizi. Hey, mwese mbate huzo vie. Maniga yangu. Urabibona mane nubwo ko bakanjabutse n'iki me. Naho nabyaye na ubyaye n'abarumtswa n'abakwe koko. Ndabona utangiye kunera bya fresh sana. Reka nigire mu nzu nifatire ibi vibe urumva. Ngengi yanjye yampare ranegereje ngo tujye stu. Winjira mu nzu. Sevye wakwinjira mu nzu. Winjira mu nzu. Vie waritse ubushitiri. Winjira mu nzu. Kandi vie. Winjira mu nzu. Kandi vie uzakuma kuba. Winjira mu nzu. Winjira mu nzu. Winjira mu nzu. Winjira mu nzu. Winjira. Ntago wanjira mu nzu. Ntago wanjira mu nzu. Ntago wanjira mu nzu. Ntago wanjira mu nzu. Ngo mu nzira wowe nigire kwirira man. Warambyaye cyangwa narakubyaye. Vie kandi agukoma. Warambyaye cyangwa narakubyaye. Yenda gukoma wala. Warambyaye cyangwa narakubyaye. Yenda gukoma. Warambyaye cyangwa Yenda narakubyaye. gukoma maniga. Warambyaye cyangwa narakubyaye. Vie ubu nagakubita kahe kandi. Warambyaye murenga hasi. Sinshaka kubimana. Umubite narakubyaye. Tugaye man wagiye kusenga. Umubite narakubyaye. Wagiye kusenga. Umubite narakubyaye. Oya mureke kubite naramubyaye. Mureka kubite naramubyaye. Nabyaye nabi. Ankome naramubyaye. Apeti. Ubyaye naba aramutswa n'abakwe. Ubyaye umusoro gusumba man tuka. Vie imbere. Urane igituza. Narakuvunikiye. None narakuvunikiye. Ndagukujije none uransumba mwana we. Ndeka nigire gufata ibintu. Uransumba. Ubundi nikomereza. Uransumba. Urakomeza ujye ku rusengero rwawe n'iki. Uransumba ariko. Vie wandetse ariko manigo. Uvuze ngo ntongire mu nzu. Vie ukomeje kugigira me. Ntongire mu nzu. Man kanigire kureba iciye ko sanje n'iki ku cyana cyanje. Uranswa n'abasai. Yara n'abandi. Urabona ibibere hano nagahoma munwa. Undebera urugo usigare ku rugo neza. Kandi uramukuru wawe. Urasigara ikirara ujye umucunga. Ibintu byose yabijyana mu itabi buriye. None sigiye. Ngiye mu bukwe bwawe mwene wacu. Ugiye mu bukwe utoze se? Ako se nambaye kote noze kuko wa mwana. Ako sugiye kumbere ugiye kumera nka nyoko koko. Nka nyoko kuvuga ngo ndamunukira turi ku gasozi. Kandi mu buriri ntamunukira. Mu buriri abari maseka mbana abayangize dore igishyimbo. Ndere vie nari bituraza guhuza nyine. Sawa.